Паян вӗрентекенсен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра учительсен кунне 50 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун кашни шкулта, кашни класра салам сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта та ҫак куна яланах хӑйне евӗр паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ пӗр паллӑ кинофильма евӗрлекен уяв йӗркеленӗ. Ҫулленех юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче учительсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем 20-30-мӗш ҫулсене аса илнӗ. Учительсене те ҫакнашкал тӑхӑнса килме хушнӑ, шкула та илемлетме манман. Шкулти кашни пӳлӗме тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем, хӑюсемпе чечексем илем кӳреҫҫӗ. 61-мӗш шкул ачисем вӗрентекенсем валли паян кӑсӑклӑ уяв программи хатӗрленӗ. Пӗр кунлӑха вӗрентекенсем Голливуд ҫӑлтӑрӗсем пулса тӑчӗҫ. Хӗрлӗ кавирлӗ ҫулпа утса тухрӗҫ. Ачасем вара коридорта юратнӑ учительсене хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Малалла пурне те уяв ирттермелли аслӑ пӳлӗме йыхравлаҫҫӗ. Паян учительсен тивӗҫӗсене аслӑ класра ӑс пухакансем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене вӗрентеҫҫӗ, уяв ертсе пыраҫҫӗ, шкулти йӗркене те вӗсемех тимлеҫҫӗ. Учительсем тӗп вырӑнта. Вӗсенчен кашниех ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗ шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Ҫак профессире ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан врач пуласшӑнччӗ. Врач пулма май килмерӗ те, тӳр килмерӗ те, учителе вӗренме каяс терӗм. Ҫавӑн пек вара 30 ытла ҫул шкулта ӗҫлетӗп. Паянхи кун ачасем, паянхи кунри ачасем питӗ сӑпайлӑ темелле ӗнтӗ вӗсене, питӗ вӗсем нумай пӗлеҫҫӗ. Халь интернет пур, вӗсем хӑйсем те каласа пама пултараҫҫӗ пире тӗрлӗрен япаласем, мыскарасем. Питӗ мана ку шкулта ӗҫлеме килӗшет. Ачасем питӗ-питӗ лайӑх пирӗн. Парта хушшинче ирттернӗ вӑхӑт кашни ҫыннӑн асӗнче яланлӑха юлать. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмӗнче 22 пин ытла вӗрентекен тӑрӑшать. Хӑйсен пархатарлӑ тивӗҫне вӗсем куллен-кун чыслӑн та чунне парса пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.